Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче ҫӗнӗ кӗнеке-альбом пахаларӗҫ. Унта халӑх кун-ҫулне, республика аталанӑвне сӑнланӑ. Издание Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ. Ҫавӑнпа унта ҫӗр документ кӗртнӗ. Паха кӗнекене хатӗрлеме ҫӗршыв тата республика архивӗсенчи, наука учрежденийӗсенчи документсемпе усӑ курнӑ. Темиҫе миллион ытла документран чи пӗлтерӗшлисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Издание тулли те курӑмлӑ тума тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, чӑваш автономине йӗркелеме йышӑнни пирки калакан декрет Мускаври архивра упранать. Ӑна Владимир Ленин алӑ пуснӑ. Ку историллӗ документа, паллах, кӗнекене кӗртнӗ. Ҫав автономи туса хунинче ӗнтӗ виҫӗ документ. Икӗ докуменчӗ ӗнтӗ вӑл Владимир Ильич Ленин 1920 ҫулхи 22 июньте хӑй тӳрлетӳ тунӑ проект, проект ҫав документӗнче. Анчах та ӗнтӗ ҫав постановлени, хӑйӗн ҫав пек ятлӑ вӑл, ҫав постановлени вӑл 24 июньте 1920 ҫулта ӗнтӗ вӑя кӗнӗ. Иван Яковлев чӑваш халӑхӗ валли ҫырнӑ халал та Мускаври библиотекӑра упранать. Ӑна та кӗнекере курма пулать. Халала аслӑ вӗрентекенӗмӗр вилнӗ хыҫҫӑн урӑх ҫын ҫырнӑ текен те пур. Ҫак документ вара пӗлтерӗшлӗ сӑмахсене чӑнах та Иван Яковлевӑн алли шӑрҫаланине ҫирӗплетет. Ҫавӑнтан те вӑл унӑн ӗнтӗ пуҫламӑшӗ тата хӑй ӗнтӗ алӑ Иван Яковлев тесе алӑ пуснӑ икӗ страницине, икӗ страница документне кӗртрӗмӗр ӗнтӗ. Паллах, пурне те кӗртейман эпир унта. Вот. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку кӗнеке мӗнпе уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ кунта халӑх ҫав документсем мӗнлерех пулнине, хӑйне евӗрлӗхне, унта мӗнле алпа ҫырнӑ, мӗнле хут ҫине ҫырнӑ, ҫав вӑхӑтрах мӗнле унта вӗсен ҫавӑн пек вӑхӑт иртнӗҫемӗн паллисене, уйрӑмлӑхӗсене курма пултараҫҫӗ. Издание картинӑсемпе, сӑнӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Чӑвашсем мӗнле ҫуртсенче тата ӑҫта пурӑннӑ, уявсене епле ирттернӗ, хӑҫан тӗне кӗме пуҫланӑ, пӗтӗмпех пӗлме пулать. Чӑваш Енри паллӑ ҫынсене те тимлӗх уйӑрнӑ унта. Вӗсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Ӑна пӗччен туман. Пирӗн наука совечӗ пур. Унта 15 ҫын, пирӗн ученӑйсем, пирӗн республикӑри ученӑйсем ҫавсемпе пӗрле канашласа ҫавӑн пек суйла-суйла илтӗмӗр ӗнтӗ эпир. Ку пек альбом, кӗнеке альбом эпир кӑларса курманччӗ-ха, чӑнах та питӗ йывӑр пулчӗ. Пӗрремӗш хут Шупашкар пирки 1469 ҫулта асӑннӑ. Ҫак документ та изданире вырӑн тупнӑ. Хальлӗхе кӗнекене 1500 тиражпа кӑларнӑ. Малашне ытларах пичетлесе Чӑваш Енри пур вӗренӳ учрежденипе библиотекӑна тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗссипе, ку кӗнеке кашнин пулмалла, теҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.